Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, imamil muttaqin, sayyidil ghurril muhajjalin, wa ala alihi wa sahbihi tahirin. Amma ba'du, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa fi ayatil ukhra, laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Wa fi hadisil ukhra, "Innama bu'istu li utammima makarimal akhlaq." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim, amma ba'du. Pujoe beserta syukur sama-sama geutanyoe serahkan ke hadirat Allah. Allah nyang ka neubri nikmat nyang paleng rayeuk keupada geutanyoe. Nikmat nyang paleng rayeuk, ubena gurée-gurée, teungku-teungku sering geusampaikan, nikmat nyang paleng rayeuk adalah nikmat iman. Deungon iman nyan geutanyoe udeb, dan tameulakée deungon iman nyan geutanyoe maté, dan deungon iman geutanyoe tatamong dalam syeuruga Allah. Tapi na nikmat nyang leubeh rayeuk di ateueh nikmat iman, leubeh rayeuk di ateueh nikmat Islam nyang seuring tuwoe geutanyoe, yaitu nikmat geupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe, dan geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Andai kata Nabi Muhammad hana geupeulahé lé Allah, Allah neujanji, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu asya." Dak meukon kareuna gata Muhammad, sapeue han lôn peugét, kheun Allah. Otomatis meunyoe hana Nabi Muhammad, cit ka hana geutanyoe. Ban hana geutanyoe han tateumeung rasa nikmat iman, han tateumeung rasa nikmat Islam. Maka nikmat nyang paleng rayeuk Allah neupeulahé Nabi Muhammad keu geutanyoe, geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Muhammad. Kareuna geutanyoe jeuet keu umat Muhammad, tapatéh keu Allah, tapatéh keu Nabi, bak patéh nyan keuh geuboh nan iman. Nyan keuh barô tateumeung rasa nikmat iman. Tameuagama deungon agama nyang geuba lé Nabi Muhammad, agama Islam, itulah nikmat Islam. Teududoe barô geuboh nikmat nyang laén, teumasok bak malam nyoe geuboh nikmat umu lé Allah. Geuboh nikmat sehat, nikmat keuseumpatan geutanyoe tahadir bak teumpat nyoe. Dilikot nibak nyan, seulaweuet seureuta saleuem saban sabe hana pri-pri geutanyoe lakée, geutanyoe gadée bak Po teu Allah. Mudah-mudahan beuneupeutroh dan beuneulipat gandakan keupada junjungan alam Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keupada keuluwarga dan para sahabat, juga keupada seuluruh tabi' dan tabi'in, juga keupada seuluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid, ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutakaddimin dan ulama mutaakhirin, beserta ulama-ulama nyang muktabar. Maka, neupeubuet efek lom di uteuen. Inoe hideh urusan nyan bah. Bah buet lom. Tulông hana bah, lôn kureueng sehat. Nyang kut droe ka hana lôn jak padahai. Nah, bah buet. Buet. Satu. Kata-kata penghormatan lôn tuan, yang pertama sekali, yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh gurée-gurée banbandum, abu-abu, teungku, walid, ayah, abi, abati, abiyah, sebagai pimpinan-pimpinan dayah atau pimpinan-pimpinan balée-balée beuet. Juga yang mulia dan yang terhormat Abu Imum Syik Masjid, Imum Dusun, Imum Rawatib. Juga yang mulia dan yang terhormat gurée geutanyoe sebagai po teumpat nyoe. Juga yang mulia dan yang terhormat kepada Bapak Geuchik beserta perangkat desa, ketua pemuda dan seluruh para pemuda dan pemudi nyang na lam gampông Ujong Pié nyoe. Juga yang mulia dan yang terhormat kepada panitia dakwah beserta jajarannya, yang mulia dan yang terhormat kepada unsur muspika meunyoe na hadir, juga yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh hadirin wal hadirat yang ka berhadir. Hadirin yang dimuliakan Allah, malam nyoe geutanyoe mantong dalam suasana taperingati Maulud Nabi. Jadi, di Aceh aneh beda ngon bak teumpat-teumpat nyang laén di luwa Aceh. Tanyoe di Aceh 4 buleuen Maulud. Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir. Di Jawa, Teungku, lheueh 12 Rabiul Awal, ka abéh Maulud. Abéh 12 Rabiul Awal, keurupak-keurupuek khauri, inoe hat hana lé Maulud. Di Aceh, 4 buleuen Maulud. Nyoe kadang nyoe pakat-pakat ukeue nyoe lom sang lam puasa mantong Maulud. Pakon tapeurayeuk Maulud sampoe 4 buleuen? Nomor sa, karena na khilaf pendapat ulama jameun teuntang lahé Nabi. Jadi, lahé Nabi na nyang peugah, na ulama berpendapat lahé Nabi bak 12 Rabiul Awal. Na nyang peugah lahé Nabi bak 12 Rabiul Akhir. Na nyang berpendapat 12 Jumadil Awal. Na nyang berpendapat 12 Jumadil Akhir. Jadi, kareuna bék karu-karu, geucok ju ban 4 buleuen peugét Maulud. Hana karu lé. Ya, ban 4 buleuen, sehingga meunyoe hana keunong bak 12 Rabiul Awal, keunong 12 Rabiul Akhir. Hana keunong Jumadil Awal, keunong Jumadil Akhir. Maka ban 4 buleuen di Aceh geupeugét Maulud. Geutanyoe di Pidie nyoe na nyang peugah lom 100 uroe. Ha, 3 buleuen 10 uroe. Teuma meunyoe tapike silapeh meunoe, meunyoe 3 buleuen 10 uroe, berarti na 20 uroe dalam Jumadil Akhir, nyoe kan kapré uroe nyoe ho tapuwoe. Ya, Rajab golom itamong meusti. Rajab golom itamong, 20 uroe nyan puta teuma. Ya, kan? Tapi meunyoe mak ulôn tuan, sang meunoe ju nunggu. Yoh gohlom itamong asa leuho sabe-sabe. Ya kan? Asa ka itamong mulai leuho, teungku, sigohlom asa leuho sabe-sabe. Sigohlom itamong mugreb, asa sabe-sabe. Yoh gohlom itamong isya, ka keuh mugreb sabe-sabe. Meunyoe gohlom itamong suboh, kan isya ju sabe-sabe kan? Ha, meunyoe gohlom itamong leuho, berarti suboh sabe-sabe. Ya, hok memang baru kan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, pakon geutanyoe tapeurayeuk Maulud Nabi, nyoe nyang jeuet keu masalah. Tapeurayeuk Maulud nyoe, karena Maulud nyoe teungku menyangkut dengan keimanan. Menyangkut ngon, hana deungoe lah, ya? Nyan buet that. Oh, ya, lakée sumbangan. Bagi-bagi ie kadang. Nyang hai tem dia ngon seulok nyan. Oh. Ka? Cit deungoe. Jadi, Maulud nyoe menyangkut dengan keimanan. Karena rukun iman tanyoe, teungku, iman tanyoe na dua macam. Rukun iman nam peukara, tapi iman tanyoe dua macam iman. Peue iman tanyoe dua macam? Yang pertama, amantu billah. Tapatéh keu Allah. Teuma cara tapatéh keu Allah, beutatu'oh sifeuet-sifeuet Allah. Maka Allah karena hana deuh takalon, beutatu'oh sifeuet Allah. Sifeuet Allah nyoe sebagaimana nyang ka tameurunoe lé geutanyoe, nyang wajéb taturi 20 boh sifeuet. Wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu lil hawadis, trok bak mutakallimun, beutateupeue teuh nyang wajéb bak Tuhan, teuh nyang mustahé, teuh nyang harôh, nyan jalan untuk taturi Tuhan. Nyan ban ka taturi nyan, barô geuboh nan iman. Itu iman yang menyangkut dengan Allah. Yang kedua, amantu bir rasul, tapatéh keu Nabi. Cara tapatéh keu Nabi, teungku, nyang peurtama beutapatéh na Nabi lé phon. Amantu bir rasul wa bima qalar rasul. Patéh keu Nabi dan patéh peue nyang geuyue dan nyang geutham lé Nabi. Meunyoe meunan syarat patéh keu Nabi, beutapatéh keu lahé Nabi lé phon. Ureuëng meunyoe hana geupatéh lahé Nabi, sama deungon, teungku, murtad geuh. Murtad. Allah ka lheueh neupeugah lam Quran bahwa tanda-tanda lahé Nabi macam dum, maka taperingati Maulid Nabi. Jinoe ureuëng keu Maulud Nabi beungéh geuh. Beungéh keu Maulud, beungéh peue makna Maulud Nabi? Lahé Nabi. Meunyoe keu lahé Nabi beungéh, beungéh keu Nabi. Ban beungéh keu Nabi, beungéh keu Tuhan. Meunyoe meunan ureuëng nyan murtad. Nyang keujeuet ureuëng nyang peugah-peugah beungéh keu Maulud murtad. Hana patéh neujak tanyong bak ulama laén, nyoe ka lôn peugah. Meunyoe meunan teuntang Maulud nyoe han jeuet mayang-mayang tu. Ya, han jeuet mayang-mayang teuntang Maulud. Maka geutanyoe peurayeuk Maulud nyoe, Maulud nyoe kon keu meu'en-meu'en. Maka ci neukalon ureuëng nyoe geumeuhabéh tée Maulud. Ya, maka harta tajok, tapeugét dakwah, taikot lagée Nabi, tayue ceurita teuntang lahé Nabi, nyoe meunyangkot deungon keimanan. Maka tanda-tanda ureuëng meuiman, ci neueu geupeugah lé Nabi, ureuëng meuiman saban lagée eungkot tacok lam ié. Ya, eungkot tacok lam ié. Watée tacok eungkot lam ié, tapeuteungoh u darat. Tée troh u darat, imeuilawan-lawan eungkot nyan. Watée ka hék imeuilawan-lawan, tacok eungkot nyan teungku, tatiek lam ié lom. Susah peue seunang? Seunang. Pakon seunang eungkot tatiek lam ié? Karena ié nyan teumpat eungkot. Maka tanyoe na teumpat droe maséng-maséng. Eungkot teumpat lam ié, tée trok lam ié galak. Hai, tacok keubeue saboh taba bak binéh kubang. Na payah kheun bak keubeue dipersilakan pak keubeue lôb lam kubang? Na? Hana. Pakon? Karena kubang nyan teumpat keubeue. Nyang keujeuet tanyoe na teumpat droe maséng-maséng. Ka? Meunyoe meunan cit neukalon, hai, keubeue teumpat jih kubang, eungkot teumpat jih ié. Meunyoe meunan kan, bui. Aci neukalon, nyang ka keu, keu. Bui teumpat jih pat? Lam uteuen. Bui teumpat jih lam uteuen. Meunyoe meunan ureuëng meuiman teungku saban lagée eungkot tatiek lam ié. Ureuëng meuiman ka pakat jak u meuseujid. Meuseujid nyan teumpat ureuëng meuiman. Galak geuharok geutrok meuseujid. Ureuëng meuiman saba bak teumpat zikir, cit teumpat droe geuh. Ureuëng meuiman ka pakat jak bak dakwah, nyan teumpat droe geuh. Ureuëng meuiman ka pakat bak majlis taklim, teumpat droe geuh. Meunyoe meunan, asai bak teumpat droe hana susah bak tapakat. Jinoe teungku tapakat di ujong pi sigoe. Tagunci ubena rumoh mandum. Meunyoe na meuseujid, tabuka meuseujid. Tapakat ramé-ramé meutalét teuk bui saboh. Talét bui ramé-ramé tapulop lam meuseujid. Ék ilok? Ha, pakon? Karena meuseujid kon teumpat bui. Bui pat cit teumpat? Lam uteuen. Meunyoe meunan keu ureuëng hana meuiman tapakat jak u meuseujid, nyan keuh saban ngon tapulop bui lam meuseujid. Ureuëng hana meuiman tapakat bak beuet, teumon nyan. Igoe nyan tapasang areng, jula areng taparot. Ha, neukalon. Meunyoe meunan susah. Ureuëng nyang han tem seumayang, tapakat seumayang, tacok, taba meuseujid, taikat aki, taikat tangan, taikat jaroe, tatiek lam meuseujid, stroke. Stroke, igob darah tinggi, stroke, nyan rhot lam meuseujid, stroke. Ha, kon teumpat droe geuh. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, tanyoe na teumpat droe maséng-maséng. Meunyoe meunan nyoe geutanyoe malam nyoe taperingati Maulid. Tanyoe ureuëng nyang ka meuiman, Abu Chik geutanyoe, Mayek geutanyoe, kan Macik geutanyoe jameun persiapan Maulud, 4 buleuen yoh gohlom Maulud ka sibok geuh. Geusiem geucok manok, geukurong manok, geubloe kaméng, geupeurayeuk kaméng, geusiab, geukheun nyan bak pisang nyan, nyan pisang nyan kukeubah keu Maulud. Maka na ureuëng geutanyoe teulat Maulud dan geupreh padé di blang. Bah masak padé kali nyoe ngat siban ka Maulud. Geutanyoe nyang meulaôt geupreh buleuen seupôt watée keunong eungkôt beugét simpan. Peusiapan keu Maulud nyan ban cara ureuëng nyan kalon seunang geuh keu Maulud. Nyan. Tapi na ureuëng nyang hana seunang keu Maulud, nyang khauri Maulud gob, péng-péng gob, leumo-leumo gob, nyang pép-pép hanjeuet Maulud geuh nyan. Peue ka urusan? Ya kan? Nah, maka teuh buleuen Maulud cit ka takalon bak media sosial, ka takalon bak Facebook na nyang peuhareuem Maulud, hana geupeubuet lé Nabi. Hai. Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Lam donya nyoe nyang na yo keu Tuhan ulama. Ulama nyan nyang geuakui lé Allah. Neukheun lé Nabi, "Al-ulama'u warasatul anbiya." Ulama waréh Nabi. Bah na efek biuk macam. Tentang hutung that, tentang hutung. Ulama nyan waréh Nabi. Neukheun lé Nabi, "Al-ulama'u ummati kal anbiya Bani Israil." Ulama umat lôn saban ngon Ulama umat lôn saban ngon Nabi Bani Israil. Ulama umat Nabi Muhammad. Lôn tanyong keu bak droeneuh. Hai, Abu Kuta Krueng ulama bukon? Ulama. Teuma na ureuëng nyang hana geuakui ulama, na nyang peugah ulama su. Oke, ulama su. Ya, nyang hana akui, na sidroe ureuëng hana akui, tanyoe mandum taakui ka. Aci neukalon tu. Abu Kuta Krueng ulama, Abu Mudi ulama, Abu Tumin Blang Bladeh ulama, di geutanyoe di Pidie Abu Langkawe ulama, tapeuék keunan geutanyoe Abu Abon Zeulimum ulama, Abi Lam Pisang ulama, Abu Ulèe Titi ulama, Keudeh ju lam noe ulama-ulama, ubena ulama di Aceh Teungku geupeurayeuk maulud, mandum peugah khauri maulud, ya. Nah, meunyoe meunan Teungku, na payah tanyong ayat lom teuntang maulud. Hana payah tanyong lé, ulama hana geuteubiet-teubiet lam dayah, buet cit ka nyan sabé-sabé ka mulai manyak geukon sampai ka tuha geuh lam dayah, gobnyan geukhauri maulud. Hana payah tanyong lé, teuh ayat, teuh hadis Teungku ka lheueh geupeukiek lé ulama. Maka nyoe ka lheueh geutagun lé ulama, tugaih geutanyoe uroe nyoe uet sagai. Ya, tanyoe tajak bak khauri gob tu, tajak bak khauri gob, bai beuet si kaméng, nyan ka lheueh geuteumike lé ureuëng tagun si kaméng nyan. Ka lheueh geuboh sira, ka lheueh geuboh campi, bawang, lumpue ka leungkap, tugaih geutanyoe hah babah uet. Bék tajak bak khauri gob tanyong, nyoe na neuboh bawang, na neuboh campi, keupeue tanyong nyan lom. Tugaih geutanyoe hah babah uet, ék tapajoh, tapajoh, ha, ék tapajoh, takleb ma tu. Itanyoe kadang na darah tinggi, tanyoe hanjeuet tapajoh, bék tapeusalah ata gob tagun. Tanyoe hanjeuet pajoh bak darah tinggi, bék neupajoh di kaméng, droeneuh neupajoh keurupuek. Bék gara-gara asam urat geutanyoe tapeuhareuem keurupuek mulieng, di kamoe di Pidie cit buet meupula-pula mulieng, kajak peuhareuem keurupuek mulieng. Droeneuh asam urat, hanjeuet neupajoh nyan, bék neupajoh nyan, neupajoh ipat labang-labang lhèe inci keudroe. Bék tapeuhareuem ata nyang ka haleue. Na muphom talôn peugah? Nah, meunyoe meunan maulud nyoe ka lheueh geutagun lé ulama, bék tajak protes lé ata nyan. Tinggai tapeubuet sagai lé geutanyoe. Ék takhauri, takhauri. Han ék takhauri, tajak bak khauri gob, tapajoh ata gob. Oh, han ék cit, neuseungab, bék gabuek, bék peugah hareuem nyang maulud, nyoe nyang peugét maulud, tamong nuraka, peue nuraka ma kah peugét. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, sineukalon pakon geutanyoe tapeugét khauri maulud. Sineukalon, nyoe tapeugah malam nyoe. Tanyoe takhanduri maulud sineuk. Nyoe tapeugah mantong malam nyoe. Nabi Muhammad, nabi yang paling mulia. Nabi Muhammad, nabi yang paling mulia. Karena nabi nyoe mulia, geupeumulia lé Allah, peue mantong nyang meusangkot ngon nabi. Peue mantong nyang meusangkot ngon nabi geupeumulia, karena barang nyan mulia. Na muphom? Hana. Meunyoe hana muphom, meunoe lôn peugah. Hai, Quran mulia peue han? Mulia, Quran mulia. Kulét leumo hana mulia? Pane mulia kulét leumo? Kulét tacayeng talhak bak pageue ék seureungga. Watèe malam pajoh lé asèe. Tapi sineukalon karena Quran mulia, kulét leumo hana mulia. Neucok kulét leumo neurah beugleh. Óh lheueh neurah beugleh neuadèe butho. Watèe lheueh neuadèe butho, neucok neupeugét keu lapék Quran. Watèe kulét leumo jeuet keu lapék Quran ka mulia. Poh 3 malam ureueng beuet Quran, icok Quran nyoe icom. Ban icom Quran, meucom kulét leumo. Pakon? Ngon Quran. Nyan, rupanya teuka meusambong ngon Quran, kulét-kulét leumo mulia. Tapi cicok kulét leumo nyoe teungku ikat bak tambô, ilhat di meulasah. Lam meulasah lom ka lhat. Nyan poh 3 malam teungku ibeudôh aneuk miet muda, iseutôt kayèe hana iteumeung kayèe, iteumeung goe peunyampoh, icok ipoh. Ipoh geureubang geureubum, geureubang geureubum ipoh tambô. Sangkira tambô jih peugah haba, itanyong lé tambô, "Keupeue neupoh kayèe poh 3?" Geuseuôt lé ureueng poh, "Sawo hai limpap." "Man sawo keupeue neupoh lôn?" Geujaweueb, "Ka meungon lom aku ngon tambô ma keuh." Ha, meunyoe meunan ci meungon ngon Quran. Poh 3 malam ureueng beuet, poh 4 malam, poh 5 beurangkajan ibeuet Quran, icom ku, ban icom Quran, roh meucom kulét leumo. Udeb tanyoe meunurot ngon. Ya. Meunyoe tanyoe peureulée jaroe tanyoe bri com lé gob, bri balek-balek, hana susah. Meunyoe nyan peureulée dalam udeb Teungku, hana payah jak beuet lé nyan. Hana payah tabeuet, icom jaroe lé gob. Pakon kiban cara Teungku? Tameungon ngon ureuëng nyang sering icom jaroe lé gob. Soe nyang sering icom jaroe lé gob? Abu Ulèe Titi keudeh u Banda Aceh, Abu Lam Pisang Mesir, Abon Geulimum kan, atau keudeh Abu Kuta Krueng, ka ngon ureuëng nyan ju tameungon. Tajak ju buta ngon ureuëng nyan, taculok ju jaroe tanyoe lam geutiek geuh nyan, tawa ju jaroe geuh nyan meunoe. Tajak ju ho-ho nyang geujak geuh nyan. Ban geujak geuh nyan, ban troh lam kawan ramé, Teungku, ka iteugom jaroe geuh nyan lé gob. Iteugom jaroe geuh nyan, icom jaroe geuh nyan, ibalek-balek. Itanyoe jaroe tanyoe cit lam geutiek geuh nyan, tajok ju jaroe tanyoe lé gob. Man lam kawan ribée-ribée ureuëng nyan, keu na nyang silap, idukung padum droe. Iteugom jaroe Abu Sa'ad lhée goe, balek-balek jaroe tanyoe dua goe, Bu. Teuingat lam até teuh, ciret keu lheueh nyan, han. Ya kan? Meunyoe meunan singoh ban tapeupisah droe ngon ureuëng nyan, Bu, han sapeue piléh, jangankan icom jaroe Teungku, meusaleuem hana soe beuet. Nah, meunyoe meunan ngat mulia nyoe keu tajak sabe ngon ureuëng nyan, meunyoe meunan supaya mulia geutanyoe tajak ngon ureuëng nyang mulia. Droeneuh ureuëng inong mulia geupeugah Tuhan, geupeugah ureuëng inong mulia. Sineuk na teumpat mulia bak ureuëng inong. Meusi tacok sidroe ureuëng inong, tacok sidroe ureuëng agam, taba bak dokto tayue plah. Tayue plah ureuëng inong, tayue plah ureuëng agam, taeu bagian dalam. Nyang beda geutanyoe kan luwa sagai. Ureuëng inong ngon ureuëng agam kan beuntuk badan sagai beda. Tapi meunyoe taplah taeu bagian dalam, saban. Kamoe ureuëng agam di dalam ulée na utak, droeneuh ureuëng inong na utak, keucuali saboh-saboh nyang hana utak. Seubeunarnya kon hana utak, hana tapakai utak, kan? Geukheun lé ureuëng memang hana utak, ka kon. Ya, kan? Ha, cit neukalon. Artinya dalam ulée kamoe agam na utak, ureuëng inong na utak, tapeutreun ju keunoe Teungku. Meusi bak reukueng, ureuëng agam na lidah lam reukueng, kamoe agam na lidah, droeneuh ureuëng inong na lidah. Tapeutreun keunoe bak dada, kamoe na até, droeneuh na até, kamoe na jantong, droeneuh na jantong, kamoe na ginjal, droeneuh na ginjal, kamoe na limpa, droeneuh na limpa. Jadi asoe dalam saban mandum. Nyang beda beuôk na teumpat bak ureuëng inong, na bak ureuëng inong, hana bak ureuëng agam. Peue nyang beda nyan? Ureuëng inong na rahim. Ureuëng inong na rahim. Kamoe agam hana rahman. Walaupun agam keudeh bang raman nan geutaplah hana raman. Peue teuma rahim nyan? Rahim nyan teumpat iduek peuranakan atau meunyoe basa geutanyoe bak geuiduek ubena manusia lam donya nyoe peureunah piôh bak rahim nyan. Dalam rahim. Rahim saboh sifeuet daripada sifeuet Allah. Rahman Rahim. Maka ureuëng inong nyan mulia. Sabab hana bak ureuëng agam laén, bak ureuëng agam hana rahim nyan. Cuman supaya ureuëng inong nyoe mulia, neumita ngon nyang mulia. Supaya dalam udeb droeneuh mulia, na teumpat mulia bak droeneuh, maka mita ngon nyang mulia. Nyang teuh ngon. Ngon kon nyang bak Facebook nyang 5000 droe nyan kon. Nyan ngon pura-pura, ngon dunia maya, dunia tipu-tipu keunan awaknyan. Nyata bak Facebook nyan lé peungeut. Teuka gamba hi lagée artis bak meureumpok langsong lagée ka tron Thailand. Ya kan? Meunyoe neueu bak Facebook lôn ganteng ureuëng, ban neueu asli ka hi pawang, peuduek boh-boh itu. Ka. Até hi lôn bak media sosial, até foto-foto lé awak kan meuhi sang muda ku mantong. Até meunoe kon ka hi tuha. Cit tuha kiban hi teuma. Ka. Meunyoe meunan nyang teuh ngon, ngon nyan artinya nyang jeuet keu lakoe teuh. Nyan tameungon nyan nyang jeuet keu lakoe teuh, mita lakoe nyang mulia. Nyoe nyang dara-dara nyang gohlom meukawen. Nyang ka meukawen, meusi lakoe neuh hana mulia, ka keuh neupreh maté nyan. Nyang meukawen sigoe teuk, teungoh mita laén nyang mulia. Ka. Maka sidroe ureueng inong nyoe ihôi lé gob meunurot lakoe. Droeneuh ureueng inong ihôi lé gob meunurot lakoe. Meusti neumeukawen ngon pak geuchik. Meunyoe lakoe neugeuchik, pasti nyan ibu geuchik. Ci neueu nyambong mandum goe, tapi saboh nteuk han nyambong. Ka? Meusti lakoe neukapolsek, berarti ibu kapolsek. Nyambong. Lakoe Danramil, berarti ibu Danramil, cocok. Lakoe camat, ibu camat. Lakoe bupati, ibu. Lakoe bos, peurumoh. Lakoe toke, peurumoh toke. Tapi ci neueu saboh ju, meunyoe laén mandum sambong, meunyoe ulôn peugah nyoe simalam beungoh habéh-habéh kan. Mandum pasti meunurot lakoe itu. Lakoe toke, bu toke, peurumoh bos, berarti bu bos ka. Ha, cit ka lé. Meunyoe lakoe pimpinan dayah, droeneuh putai hui. Ini ka laén. Lakoe pimpinan dayah, peurumoh umi, puta teuma umi nyan. Umi ibu. Sidroe ureueng inong barô mulia watèe jeuet keu mak. Droeneuh hebat watèe jeuet keu mak. Seorang perempuan baru dinamakan hebat ummi seorang ibu. Maka itanyong lé sidroe ureueng bak Nabi, "Ya Rasulullah, soe nyang peureulèe lôn bakti dalam udép? Ummi ka, ibumu, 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 dudoe geukheun bapakmu." Mak, ummi. Maka sidroe ureueng inong watèe geumeukawen ngon pimpinan dayah, ummi. Nyang abéh aneh, kini kalon. Ureueng inong nyan umu 35, sidroe aneuk inong umu 35, imeukawen ngon sidroe teungku umu 40. 35, tinggai di dayah. Geubeudôh sidroe Abu Syik teungku umu 75, geujak u dayah. Watèe geujak u dayah, geutanyong bak aneuk miet, "Abi ho?" Seuôt aneuk miet, "Hana, abi ka geuteubiet." "Ummi na, na i dalam?" "Na, ka hôi ummi siat." Gobnyan umu 75, ummi 35. Ummi kan mak geuh. Geutanyong, "Mak na?" Rupanya nyang aneh, mak geuh gadih mantong, gobnyan kok tuha lah. "Ummi," geuhôi lé Abu Syik, "Ummi." Untông hana geuseuôt ummi, "Na lôn nyak, oh." Nyan, rupanya ka mulia. Meunyoe meunan sidroe ureueng inong barô mulia, mita ngon nyang mulia. Ka. Meunyoe meunan sikalon tapuwoe teuk lom. Meunyoe saboh-saboh beunda ka mulia, geupeumulia barang nyang meusangkot keunan. Lôn tanyong bak droeneuh di ujong pih, silop Swallow padum yum? 100 ribèe. Oh, siplôh. Lôn pike 100, meunyoe 100 ribèe kali ukeue lôn hana payah dakwah lé, buat ba silop. Tacok idéh siplôh, tapeubloe keunoe 100, keucukup jai péng, abang saboh moto ju. Ka cit kalon. Silop Swallow 10 ribèe, 12 ribèe, 15 ribèe yum saboh. Tapi teugantung soe tukang sôk. Meunyoe nyang sôk nyan ulama sôk, ban geusôk Abu Kuta Krueng sôk. Ban geujak u rumoh tanyoe, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Abu, langkah u dalam, nyang mat bak jaroe Abu, peutamong laju Teungku." Sab geuseuôt silop. Nyan silop-silop na ureueng tijik likot. Cok silop-silop peutamong u dalam. Nyan silop Abu, silop Swallow. Meusitrok ureueng laén, aki meulabô ngon luhom, kubu that kuto api. Geucok geubloh-bloh silop Abu keu tanyoe. Nyan salah-salah keu bak muka keunong tumbok. Buam isoh lé gob keu. Nyan nyang soh nyan awak hana seumayang lom soh. Ikheun lom ma keu silop Abu ka bloh-bloh. Ya kan? Nyan kalon. Pakon mulia silop nyan? Kon silop mulia, ureueng sôk mulia. Jadi watèe ka mulia ureueng sôk, mulia silop. Beudôh cok teuk tanyoe Teungku, bloe tanyoe silop Swallow nyan Teungku nyang 10 ribèe. Jak bak meuseujid payah ngon kalkulator takira gadôh. Tapi gadôh uroe nyoe lé tabloe singoh ka gadôh. Tatuléh bak silop, "Silop ini pakai CCTV, jangan dicuri." Nyan nyang kong. Hana peugah bi. Hana itu silop, itu leumbôi. Na tu'oh itu leumbôi. Teuh tajak leumbôi siblah, teuh tawoe leumbôi sikureueng. Itu meucue silop. Ya, maka rupanya tanyoe hana mulia. Kini ulang, nyoe tapeugah babeh, itu baru tapeugah Nabi Muhammad. Ka. Nyoe tupi nyang na bak ulèe kamoe lakèe meu'ah, padum yum tupi nyoe? Yum tupi nyoe ka 50 ribèe, paleng teuga 50, 35, 50 dah keunan. 50 ribèe, tapi bak soe iduek anggô mulia tupi nyoe. Lagèe haba tanyoe iduek bak ulèe tumin di blang beuladeh jih. Bah iduek bak Abu Kuta Krueng, teungoh geuseumeubeuet, geusut tupi, geupeuduek dikeue. Tajeuet lingkeue ateueh tupi Abu. Ha. 3 meter tawét, kub jiôh keudeh lagèe ureueng leubeh bukat tajak. Ya kan? Pakon? Kan keutupi ya, keu ureueng sôk ya, ya. Ya, ni kan. Meunyoe roh tupi nyoe iduek bak ulèe geutanyoe, bak wifi, taduek poh 3 malam bak kafe. Nonton bola, itamong ngon, meutiga ngon ulèe, ikôt ateueh tupi, kupa gitu. Ikeu lah, teungku, nyoe tupi-tupi luwa nyoe. Meunyoe meunan teungku, Nabi Muhammad, cit kalon, nyoe ka tapuwoe keu Nabi Muhammad. Uroe nyang paleng mulia. Pakon mulia uroe lahé Nabi, Bu? Lahé Nabi. Jadi mulia 12 Rabiul Awal karena lahé Nabi. Uroe nyang paleng mulia lam donya nyoe nyang keu lahé Nabi. Itanyong lé ureueng ngon Lailatul Qadar soe göt, Teungku? Göt lahé Nabi. Meunyoe hana lahé Nabi, hana Lailatul Qadar. Keu soe mulia nyoe? Uroe lahé Nabi keu soe mulia nan keu soe? Keu geutanyoe umat Nabi. Khusus keu geutanyoe. Keu Nabi Muhammad uroe nyang paleng mulia kon uroe lahé geuh. Peue cit uroe Isra dan Mi'raj. Karena Nabi Isra dan Mi'raj geukalon Allah ngon mata ulèe. Jadi melihat Allah itu nikmat yang tidak tertandingi. Hana lé nikmat nyang leubeh rayeuk keu Nabi, yaitu keucuali meulihat kalon Allah ngon mata ulèe. Jadi Nabi Muhammad teungku dalam udeb geuteumeung kalon Allah. Geutanyoe pajan barô meuteumeung kalon Allah, watèe lheueh maté singoh. Meunyoe tanyoe seulamat iman, tateumeung kalon Allah dalam syuruga. Jadi ureueng nyang ka lheueh lam syuruga singoh geujak malaikat geutanyong, "Hai ureueng Ujong Pih, na puas ateueh nikmat Allah nyang ka geubi nyoe, syuruga nyang ka geubi nyoe, na puas?" Geuseuôt lé ureueng Ujong Pih, ureueng-ureueng lam syuruga, "Hai malaikat, i kamoe peue nyang ka geubi lé Allah nyoe ka puas. Syuruga, makanan, ini itu peue nyang ka geubi nyoe ka puas. Tapi na kureueng puas." Geutanyong lé malaikat, "Nyang kureueng puas peue ta?" "Nyang kureueng puas i kamoe gohlom meukalon nyang bi nyoe. Nyang bi syuruga nyoe, nyang bi makanan nyoe, nyang bi nikmat keu kamoe nyoe soe?" Geujaweueb lé malaikat, "Allah." Nyang keu Allah nyan kamoe keumeuk kalon. I kamoe hana seunang até meulom. Lagèe tanyoe tatamong lam rumoh gob. Na rumoh saboh cukôp 5 miliar yuem rumoh nyan. I dalam lampu cukôp lagak, reunyeun pakèk dumpeue hayeue that. Neuduek teuk lam rumoh nyan, ka sikhan uroe neuduek lam rumoh nyan. Sab, ibi, ié macam-macam. Ka roh tacukèh ngon sampoe nyang po rumoh toh. Ya kan? Walaupun ureueng laén hebat-hebat, dudoe lam kawan nyan tacukèh nyang po rumoh nyang toh. Geuseuôt nyang po rumoh i watèe di sakét geuh. Nyan neukalon hawa taneukalon, bila peureulèe takheun nyang bak foto nyang toh gobnyan. Nyan neukalon, rupanya beukalon po. Ureueng lam syuruga nyang keu lagèe nyan, beukalon po syuruga. Maka kheun malaikat, meunyoe meunan, hai malaikat, kheun ureueng lam syuruga, kamoe keumeuk kalon Allah. Maka malaikat geulapor bak Allah, "Ya Allah, ureueng-ureueng nyoe lam syuruga geuneuk kalon Droeneuh, ya Allah." Oh ka jeuet meunyoe meunan, siap-siap. Ubena geutanyoe lam syuruga singoh teungku, mata keu lé mata nyoe teungku. Nyan keu lé ka geutuka lé Allah deungon mata laén, mata nyang deuh kalon Allah. Mata nyoe han deuh kalon Allah teungku. Ya, seandainya geubuka hijab lé Allah teungku, cit Allah toe that-that ngon geutanyoe. Ya, maka geupeugah lam Quran, "Wa idza sa'alaka anni fa inni qarib." Meunyoe itanyong lé hamba Lôn, hai Muhammad, teuntang diri Lôn, kheun Allah, "Fa inni qarib." Lôn nyoe cukôp toe ngon jih. Tanyoe cukôp toe ngon Allah nyoe. Cuman han deuh takalon kareuna mata nyoe. Mata nyoe mata tipu daya, mata nyoe teungku na hijab. Ya, meunan. Singoh ban takalon Allah, nyan keuh, maka nyan keuh nikmat nyang hana habéh-habéh, hana meutateujan peugah sabab idéh umu udeb, udeb sabe-sabe hana maté maté-maté. Meunyoe meunan nikmat nyang paleng rayeuk keu Nabi Muhammad adalah Isra dan Mi'raj. Nan deungoe dah. Ha, sini deungoe. Lôn kureueng sehat nyoe. Ha, kadang hana treb lôn dakwah. Insya Allah meunyoe kadang-kadang poh-poh. Ha, poh 2 tapi yôh. Hai poh 12 maksud lôn. Ka, aci neukalon. Meunyoe meunan uroe nyang paleng gét lam donya nyoe uroe lahé Nabi. Ci neueu lôn peugah uroe-uroe gét lé phon. Ngat tatu'oh. Nyang peurtama lam donya nyoe uroe lahé Nabi paleng gét. Nyang keudua meunyoe keu Nabi bunoe Isra Mi'raj. Aneuk nyan teuh lom uroe nyang paleng gét, nyang paleng hebat lam donya nyoe. Nyan Lailatul Qadar. Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Malam Lailatul Qadar leubeh gét daripada 1000 buleuen nyang laén. Tanazzalul malaikat, treun malaikat. Nah, tapi lahé Nabi tu luar biasa tu. Aneuk nyan teuh lom malam nyang paleng gét lam donya nyoe. Aneuk Lailatul Qadar nisfu Sya'ban. Peue ta nisfu, siteungoh. Sya'ban artinya siteungoh daripada buleuen, bak keu-15 Sya'ban. Nyoe habéh nyoe ka itamong itu. Habéh nyoe itamong Rajab, aneuk Rajab, Sya'ban. Meunyoe meunan Sya'ban. Peue ta keuleubehan nisfu Sya'ban, lôn peugah diok keuleubehan nisfu Sya'ban. Kadang ukeue hana lé teumeung jak, ka lôn jak óh laén mangko jih kon ka habéh umu kadang. Kadang sodoh nyoe masalah habéh umu, kadang awai droeneuh teulat lôn. Atau sebaliknya, neupeugah lé Allah teulat lôn awai droeneuh. Ka? Hai lôn nyoe masalah meuninggai nyan, hana yo lé lôn beurangkat jeuet si awai droeneuh lé jeuet, teulat lôn kan. Atau balik Tuhan teulat lôn awai droeneuh. Beurangkaban. Ka. Nisfu Sya'ban geupeugah dalam kitab An-Nawadir. Dalam kitab An-Nawadir, Nabi Isa bak saboh malam geuteubiet lam seupôt buta. Seupôt that-that, seupôt that-that. Karena jameun gohlom na listrik. Itanyoe uroe nyoe nungku watée hana listrik na sente kan? Watée tajak peulom dayong agam nyan sente rata, sente bak keh na sente, bak HP na sente kan? Sente droe tu saboh. Hai sente ulée nyan. Sente cas ya. Kan? Uroe nyoe kau laén kan dia. Rupanya Nabi Isa neujak teungoh malam lam seupôt buta. Teungoh neujak-jak nyan neukalon cahaya putéh bulat. Cahaya putéh bulat ateueh bukét. Neukalon lé Nabi Isa, maken neuto, neupeuto, maken lagak laju-laju, maken to, maken meubreuet-breuet tari laju-laju nunggu. Watée ka toe, rupanya aneuk batée bulat sineuk. Aneuk batée bulat raya. Rupanya meulalée teuk Nabi Isa geukalon ateueh batée nyan. Maken geupandang meubreuet-breuet, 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 Allah geutanyong bak Nabi Isa, "Ya Isa, ata'ajjaba?" Isa, na takjub deuh? Na takjub nyan na hireuen bahasa geutanyoe. Peue na hireuen? Uma hireuen that, ya Allah. Hantom lôn kalon batée dubnoe lagak. Neukheun lé Allah Taala, "Na peureulée lôn peuleumah nyang leubeh hireuen lom?" "Oh jeuet, ya Allah." Ah, ci kalon lom ateueh batée nyan, geukalon lom. Watée geupandang ateueh batée nyan, duek beukah dua, teuplak dua, timang bak teungoh. Rupanya watée teuplak dua batée nyan, lam batée nyan na ureuëng. Na ureuëng lam batée. Ya, ni kan aneh buet Tuhan kan? Ya, nyang keujeuet singoh, watée hana buet uroe-uroe, nyang hana buet teucok parang-parang neuplah batée-batée. Rupanya watée teuplah dua nyan na ureuëng. Ureuëng nyan geumat tungkat, bak jaroe uneuen na tungkat, bak jaroe wie na boh anggor bak jaroe. Maka Nabi Isa geubri saleuem keu ureuëng nyan. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Geutanyong lé Nabi Isa, "Ma ta'mal huna?" Peue ta neupeugah droeneuh inan? Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Ta'budullah." Lôn ibadat keu Allah. Lôn ibadat keu Allah. Oh, ibadat keu Allah. Cuma droeneuh pat neuteupeue uroe, pat neuteupeue malam, geutanyong lé Nabi Isa. Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Watée uroe cahya mata uroe teumbôh lam batée nyoe." Ya, rupanya cahya teumbôh lam batée. Nyang keujeuet awak meu-MN batée incin baroesa, buka hana pré tente lé ngon. Asai ka na batée ka peuduek lhôh teumbôh, oh, ya, ya, ya. Ya, ni batée-batée lhôh ngon cahya. Rupanya tée uroe teumbôh cahya, tée malam seupôt u dalam, nyan tanda ka malam. Geutanyong lé Nabi Isa bak ureuëng lam batée nyan, "Hai, ma ta'kul, peue ta neupajoh droeneuh?" Nyan, geujaweueb lé ureuëng nyan, "Nyoe bak tungkat lôn nyoe, óh watée deuk lôn Allah geupeuteubiet makanan." Jadi uroe nyoe boh anggor geupeuteubiet lé Allah. Enteuk watée malam geutuka lom, geutuka lom. Setiap saat meutuka-tuka makanan itu. Ha? Ma tasyrub, peue ta neujieb? Nyoe bak tungkat nyoe Allah geupeuteubiet ie. Ya, peue nyang hawa lom nyoe basa tanyoe susu, peureulée susu iteubiet, trok bak espresso lah nyoe basa tanyoe na iteubiet. Ubena peue nyang hawa gobnyan trok. Geutanyong lé Nabi Isa, "Munzukum ta'budullah fi hazal hajar?" Pajan ka neuibadat lam batée nyan? Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Arba'a mi'ati sanah," 400 thon. 400 thon lam aneuk batée geuibadat. Teukeujot Nabi Isa. Watée teukeujot Nabi Isa, hana geutanyong lé bak ureuëng nyan. Geutanyong bak Allah, "Ya Allah, na ureuëng laén nyang leubeh hebat bak ureuëng nyoe, ya Allah? 400 thon lam aneuk batée geuibadat. Na ureuëng laén lagée nyoe, ya Allah, nyang leubeh bak nyan?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Na'am, na." Na. Soe, ya Allah? Geujaweueb lé Allah Taala, "Min ummati Muhammadin." Umat Muhammad. Simalam jiibadat umat Muhammad malam nisfu Sya'ban, leubeh rayeuk pahala lôn bi keu umat Muhammad daripada ibadat ureuëng nyan 400 thon. Simalam tanyoe, nyan 400 thon. Kri geumo Nabi Isa. Watée geumo Nabi Isa, iteubiet su lam babah Nabi Isa, "Ya laitani kuntu min ummati Muhammadin." Alangkah bahagianya lôn, ya Allah. Seunang that lôn, ya Allah, meunyoe lôn neupeugét jeuet keu umat Muhammad. Ya, Nabi Isa geulakée beujeuet lagée nyoe. Kon keu Nabi Muhammad, beulagée tanyoe. Nyan ban leubeh umat Muhammad, Muhammad simalam, malam nisfu Sya'ban. Meunyoe meunan Teungku, kadang malam nyoe, 2 jeuem kadang meunyoe na taduek nyoe, atawa 1 jeuem leubeh kadang meunyoe meunurot ék lôn peugah. Kadang taduek nyoe dikna lé pahala. Kadang pahala jih trok lagée haba bunoe trok meuploh-ploh thon taibadat, ibadah sunnah. Ya, ni kan. Meunyoe meunan Teungku, malam nisfu Sya'ban cukup rayeuk pahala. Toh lam malam nyang paleng gét lam donya nyoe? Malam nyang paleng gét, lheueh nisfu Teungku, nyan Asyura. Asyura malam ke-10 daripada buleuen Muharram. Le peristiwa Asyura, meunyoe ka atô malam nyoe, han sép watée. Jadi, 10 Muharram nyan, allazi taballahu fihi ala Adam, geutueng taubat Nabi Adam, akhraja Yunus min batnil hawat, teubiet Nabi Yunus lam pruet eungkôt, akhraja Ibrahim minan nar, teubiet Nabi Ibrahim dari apui, 10 Muharram nyan. Alheuh nyan akhraja Nuha minas safinah, teubiet Nabi Nuh ngon kapai, 10 Muharram. Khalaqallahu Jibril, geupeugét Jibril, khalaqallahu fihi dunya, geupeugét donya juga bak 10 Muharram. Khalaqallahu Jibril, geupeugét Jibril 10 Muharram. Le that peristiwa 10 Muharram. Kasyafad dari an Ayub, geupeupuléh peunyakét Nabi Ayub. Nyan meunyoe na umu singoh watée Muharram tapeugah. Meunyoe na undang, meunyoe hana, aku deungoe apa lagi. Hanya nyang tapeugah meunoe kan lagée tayue undang droe teuka. Artinya, idéh bak teumpat droe, watée Muharram, Muharram tapeugah. Nyoe Maulud, Maulud tapeugah. Kaya kan? Ha, meunyoe meunan Teungku, sineuk 10 Muharram. Toh lam malam nyang paleng gét lam donya nyoe? Uroe paleng gét. Jumat nyoe. Ha, nyang terakhir Jumat. Maka malam Jumat, ya, malam Jumat Teungku, setiap malam Jumat jameun. Nyoe jameun Teungku peraturan bak gampông nyoe di Ujong Pi, nyoe peraturan awai di Ujong Pi. Nyoe lheueh na teuingat droeneuh, lheueh na teuingat lé. Hai meulôn nyang barô nyoe lôn jak teuingat. Peraturan nyang na di Ujong Pi jameun malam Jumat han jeuet jak u laôt. Nyoe kan? Meunyoe nyang jak u glé, han jeuet jak u glé. Uroe Jumat han jeuet jak u blang. Pakon? Sigohlom lheueh Jumat Teungku han geubi jak sahoe. Pakon han geubi jak? Nan deukon. Rupanya geupeugah lam kitab, maka malam-malam Jumat ureuëng awai malam Jumat geumeudalail khairat, malam Jumat samadiyah, malam Jumat baca Yasin, malam Jumat khanduri aneuk yatim, malam Jumat kecuali acara-acara di meuseujid macam pengajian majlis taklim nyang malam Jumat. Rupanya geupeugah lam kitab, kiamat donya uroe Jumat. Kiamat uroe Jumat. Geutanyong lé ureuëng, pasti, pasti, ata lam kitab, dia paham pasti. Meunyoe meunan singoh peue uroe? Seulasa. Rabu. Ramai. Lhèe uroe tu. Hana peue kheun, madak hana tavaksin mati tu. Awak-awak vaksin keumah. Kiamat uroe Jumat. Cuman ék pasti Jumat nyoe Teungku. Nyan nyang hana tajeuet peupasti. Tapi kiamat uroe Jumat. Hana geupeugah tanggai. Peue tanggai, peue 2022, peue 2023, peue 2024, hana geupeugah tanggai. Pakon hana geupeugah tanggai? Supaya tanyoe dalam udeb hati-hati. Saban lagée tajak bak saboh rumoh di ujong pi. Ban takalon na gamba, tuléh bak gamba nyan tanggal lahir, tanggai 12 buleuen 10, 2020. Meusti kan tanggal lahir. Iyup nyan na tuléh tanggal mati. Pakon hantom tuléh ureuëng tanggal mati keucuali bak jrat. Pakon tuléh bak jrat tanggai mati? Karena ureuëng nyan ka lheueh maté. Pakon bak tanggai lahé hana tuléh tanggai mati? Hana tatujan maté. Pakon hana geupeugah tanggai maté Tuhan? Supaya udeb tanyoe leubeh hati-hati. Meunyoe kon malam nyoe, kadang singoh beungoh. Meunyoe kon singoh beungoh, kadang malam singoh. Meunyoe kon malam singoh, kadang lusa. Ya, ingat keu maté sabe hati ha. Lôn tanyong bak droeneuh, droeneuh na neupeugah rumoh. Rumoh droeneuh na pintoe, na jeuneula? Na. Pintoe ngon jeuneula nyan taneuéh malam na neugunci sabe? Keupeue neugunci? Bék itamong pancuri. Keupeue tieb-tieb malam neugunci? Seubab pancuri hana ipeugah tanggai itamong. Ci meunyoe pancuri ipeugah tanggai itamong, ipeugah lé pancuri, insya Allah meunyoe na umu panyang tanggai 12 lôn tamong bak droeneuh. Nyan tanggai 12 tagunci, laén gempa jeuneula droe. Nyan ka. Maka karena pancuri hana ipeugah tanggai pajan itamong, tieb malam tagunci pintoe, tagunci jeuneula. Nyang aneh, na tuwoe di malam, malam nyan itamong. Meunyoe meunan teungku kiamat hana geupeugah tanggai, supaya tanyoe hati-hati. Ya, meunan. Meunyoe meunan kiamat uroe Jumaat, maka hati-hati deungon uroe Jumaat. Nyang keujeuet geupeugah lam kitab tasawuf, setiap malam Jumaat asoe donya nyoe keuôt. Gunong keuôt, laôt keuôt, mandum teumakot, keu asoe donya nyoe teumakot keu malam Jumaat. Ya, kiamat donya uroe Jumaat. Keucuali nyang na seunang keu malam Jumaat, keu model-model tanyoe. Geutanyoe that nyang bak gob keu malam-malam nyoe, malam singoh Jumaat. Yes! Nyan awak kheun yes nyan meunyoe tabuka ulée, geutaeu lam ulée, salah-salah kon utak, iluweue kolor hi. Tanyoe ulée teuka kuto. Ka? Ha, ci deungoe lom. Meunyoe meunan nyan urutan uroe paleng gét, nyang peurtama lahé Nabi, Isra Mi'raj, Lailatul Qadar, Nisfu Sya'ban, alheuh nyan Asyura teumasok malam Jumaat ka? Tapuwoe bak thon lom. Meunyoe meunan Nabi Muhammad geupeumulia lé Allah, watée mulia Nabi geupeumulia teuk laén nyang meunyangkot ngon Nabi. Peue geupeumulia Nabi Muhammad? Ié babah Nabi, trok bak ié babah geupeumulia. Ié babah Nabi geupeumulia. Dubna mulia ié babah Nabi. Bak saboh watée Nabi neuhijrah dari Meukah meunuju keu Madinah. Nabi ka geuplueng teungoh malam. Teungoh malam geuplueng Nabi ngon Saidina Abu Bakar geulôb lam saboh guha. Kan ka sering tadeungoe ceurita nyoe. Ha. Watée geulôb lam guha, Nabi rupanya teungeut geududoe. Watée teungeut, Nabi geuéh bak leumong Abu Bakar. Watée teungeut rupanya Nabi teungku, Abu Bakar geupeutheun. Ibeudôh uleue teungku meuicoh keu Abu Bakar. Watée icoh Abu Bakar meujiék teubisa uleue ka keumong Abu Bakar. Watée ka keumong Abu Bakar geupeutheun lé Abu Bakar, rupanya han ék peutheun lé, meurô ti mata Abu Bakar, rhot ateueh muka Nabi. Watée rhot ateueh muka Nabi, teukeujot Nabi geukalon Abu Bakar ka ijo. Ka keumong Abu Bakar ka jiék bisa uleue. Geutanyong lé Nabi bak Abu Bakar, "Abu Bakar, pakon gata?" Geujaweueb lé Abu Bakar, "Icoh lé uleue, ya Rasulullah." "Man peue jeuet hana tapeugah inoe?" Geuseuôt lé Abu Bakar, "Sayang that lôn kalon droe, ya Rasulullah, droe teungeut that, neupeumeu'ah lôn, ya Rasulullah, han ék lôn peutheun lé ié mata, ya Rasulullah." Geubeudôh Nabi geurudah ié babah, puh, geurudah ié babah bak paleuet, geusampôh bak Abu Bakar. Watée lheueh geusampôh nyan lagée that puléh lagée that meuwoe. Abu Bakar bunoe ka keumong teungku lheueh geuboh ié babah Nabi lagée that, nyan ban ié babah Nabi. Ié babah geutanyoe teungku taboh bak ureuëng lagée that keumong. Nyan inan balek-balek beu. Ya. Aci neu peue lom mulia Nabi nyoe, nyoe tantu mulia Nabi. Ban ka geupeumulia Nabi, geupeumulia lom trok bak iek ngon ék Nabi mulia. Tanyoe nyoe ka trok ngon iek ngon ék, hana payah cerita laén. Hai trok bak iek ngon ék Nabi geupeumulia. Geuseuôt lé ureuëng na teuma mulia iek ngon ék. Hai, habéh takheun-kheun keunan geupurunoe bak lam yah talém. Neutoh iek ék beukasan tan, meunan taulan tapeucaya. Neutoh iek ngon ék hana beukas. Pakon hana beukas? Nyan tuka. Sabab watée geutoh ék Nabi siap, geutoh iuet lé bumoe, siap iuet. Geutoh iek Nabi, huep iuet lé bumoe. Pakon iuet teungku bék tinggai ék Nabi nyan? Meunyoe tinggai ék Nabi ban lheueh geutoh, jameun kan galak na WC lagée tanyoe, guna na tabong, royoe na kloset, kan? Meusti Nabi jameun ka, i Arab nyan ka peungeuh mulai lagée laôt. Paléng-paléng jak likot-likot batée tu, muthom likot batée, geutoh ék. Meusti Nabi hana iuet ék Nabi. Óh lheueh geutoh ék Nabi, kan ka geupeugah Nabi geujak u laén, ka trok u laén lom. Ban trok u laén, ka lom teuh ék, nyang bak ngon teupo ék. Jaweueb lé ureuëng sang, ék Nabi, Nabi bunoe keu inoe. Watée kheun nyan ék Nabi mantong sang meuhi-hina bak Nabi. Maka ék Nabi teugeutôh, siap geutôh, iuet di bumoe, siap iuet. Ha, nyoe ék Nabi. Ék geutanyoe teungku, maté naleueng hana. Geutanyoe jeuet tatoh ka maté naleueng ka 3 minggu, hana gadôh ék. Paléng-paléng beurubah warna ék, dari warna kekuning-kuningan sampai ke warna kepisang salé. Ukuran ék geutanyoe teungku, tapeusaban keu manok, manok hai pajoh. Teutakheun bak manok pajoh-pajoh, disebut manok. Ha, ukuran na manok nyang ka teulanjur pajoh, teungku ahli pajoh, hana jikungok lé. Baroekon teukungut, rupanya lé pajoh ék tanyoe teukungut, lagée meutheun lam rukung. Tayang manok laén peujeuet lé kah meunan ho, meunyoe kupajoh ék nyan laén laju. Asai keuneuk meusu lagée iteubiet lam rukung sang. Skater, skater. Oh, ék awak taksi. Tapeusaban ka asèe, asèe, ai pajoh li, pajoh na asèe ka teulanjur roh pajoh teungku ka mumang ya asèe. Ijak mapi-api, ijak uku likot ma asèe. Kayang lé asèe laén pakon lé, ho mike lôn pajoh ék bang nyan that laén. Pak ureuëng pane, pak rumoh go, cit awak meukat ganja. Ha, geujak kah mumang. Ha, meunyoe meunan Nabi tanyoe lagée nyan. Rupanya trok bak iek ngon ék geupeumulia lé Allah. Alèh nyan peue lom, bunoe ka na tameucukot keu silop kan? Ah, aci neu beuh, trok bak silop Nabi geupeumulia, ya. Nabi geutanyoe teungku, Nabi Musa ilée teungku. Nabi Musa bak saboh uroe teungku geutamong dalam saboh masjid, masjid nyan nan Baitul Maqdis di Palestina. Di Palestina. Bak watée Nabi Musa geuneuk tamong lam meuseujid, geubeuet gaki. Watée geubeuet gaki, na silop bak gaki. Ban geuneuk tamong lam meuseujid, Nabi Musa jeuet peugah haba langsong ngon Allah. Wa kallamallahu Musa taklima. Bak sifeuet kalam nyan. Allah neukheun bak Nabi Musa, "Musa, na lôn ya Allah, sôk silop. Bék sôk silop lam meuseujid. Leubeh mulia meuseujid ngon silop gata, sôk silop." Meubruh geusôk silop Nabi Musa. Itu Nabi Musa. Han geubi peulop silop lam meuseujid. Nabi tanyoe Nabi Muhammad, watée neu Isra dan Mi'raj neuék ula, kubu ula uroe. Ji meunyoe hana ka seuôt, ka preh gob seuôt. Ka keunoe neu. Nabi Muhammad watée Isra dan Mi'raj neuék u langét. Lôn tanyong, soe mulia langét ngon bumoe? Siribée goe mulia langét. Pakon mulia langét? Ubena najih-najih teungku na di bumoe hana i langét. Bangke ubena bangke na di bumoe hana i langét. I laweueng nyoe peue nyang hana bangke, bangke manusia na, bangke uleue na, bangke cangguek na, bangke manok na, bangke eungkot na, bangke bui na, tapi hana i langét, Bu. Hana. Maksiat. Maksiet ubé na maksiet na di bumoe, hana di langét. Di bumoe nyoe ureuëng tinggai seumayang na, ureuëng tinggai puasa na, ureuëng hana jak haji na, ureuëng tinggai beuet, ureuëng hana, ureuëng murtad. Dumpeue ureuëng teuh na, ulama na, bak geutanyoe dumpeue leungkap, hana di langét. Agen sabu-sabu na inoe, di langét hana. Nyang keujeuet ka hantom pernah dipeugah lé polisi, "Capek kita kejar agen sabu-sabu kemarin, 100 kilo dia bawa, lolos dia, rupanya naik ke langit." Hana. Maka di langét nyan karena hana maksiet, langét teumpat mulia, maka nyang tinggai di langét ureuëng-ureuëng nyang, makhluk-makhluk mulia tinggai di langét. Soe makhluk mulia? Malaikat. Ubé na malaikat langét. Ahli nyan soe makhluk mulia? Nabi. Ubé na nabi-nabi le di langét. Maka Nabi Muhammad watée Isra dan Mi'raj meureumpok Nabi Adam di langét, meureumpok Nabi Isa di langét, meureumpok Nabi Yusuf di langét, meureumpok Nabi Idris bak langét keupeuet, meureumpok Nabi Harun, meureumpok Nabi Musa, meureumpok Nabi Ibrahim. Meunyoe meunan le that nabi-nabi nyang geupeuduek di langét lé Allah. Karena nabi nyan mulia, langét mulia. Maka Nabi Muhammad watée Isra dan Mi'raj neuék u langét, ngon silop geuék. Langét keusa ngon silop, langét keudua ngon silop, langét keulhée padahai malaikat dum inan ngon silop geuék Nabi Muhammad sampoe trok bak langét nyang keunam, trok bak langét nyang keutujôh. Bak langét nyang keutujôh nyoe na nyang saboh teumpat beunama Aras. Aras nyan teumpat nyang paleng mulia di langét. Jadi bak Aras nyan ubé na malaikat, utacai malaikat, meutriliun malaikat. Malaikat hinan geuboh nan malaikat mukarrabun, malaikat nyang toe ngon Allah. Bak Aras nyan na kursi, bak Aras nyan na loh. Loh nyan papeuen tuléh, na kalam, polpen nyang icumuléh sabe-sabe polpen nyan. Peue ituléh teungku, macam ituléh. Ituléh ju keudroe amanah Allah, pulan-pulan ituléh, ituléh umu tanyoe, ituléh lahé tanyoe, ituléh maté tanyoe, ituléh raseuki tanyoe, ituléh jodoh tanyoe lé kalam nyan. Ahli nyan na bak kayée raya hinan. Bak kayée nyan geuboh nan Sidratul Muntaha nyang keurak nan geuék Nabi watée geuneuk jak meurumpok ngon Allah. Di sampéng Sidratul Muntaha nyan, indaha Jannatul Ma'wa. Di sampéng nyan na syeuruga Jannatul Ma'wa. Nyan bak langét keutujôh nyan teumpat mulia-mulia. Dan bak Aras nyan teungku na meuseujid saboh. Masjid Baitul Ma'mur. Masjid Baitul Ma'mur nyan geupeugah lam kitab. Meusti teukeudi na sidroe ureuëng geuduek bak meuseujid nyan, geucok batée sineuk. Meunyoe geucok batée sineuk, geutiek teuk, geubuka pintoe langét Tuhan. Ban tujoh lapéh pintoe langét geubuka, meugeutiek teuk aneuk batée, brung geutiek u yup. Nyan meunyoe geutiek nyan geubuka pintoe langét Tuhan, rhot aneuk batée nyan timang ateueh Ka'bah rhot. Nyan, meunyoe meunan Ka'bah nyan teungku, meunyoe ta-eu langét timang ateueh bak Aras. Ya, jadi pusat donya nyoe Ka'bah. Ka'bah nyang na di Meukah, bèk salah, kon Ka'bah nyang na di Ujong Pi. Di Ujong Pi na cit Ka'bah, Ka'bah inong Bangla. Hai Kak Habibah. Ka? Meunyoe meunan teungku, watée trok bak Aras, karena Aras nyoe teumpat nyang mulia, Nabi tanyoe muphom, muphom. Meunyoe meunan nyoe teumpat mulia, meugeusut silop. Geusut silop lé Nabi, siap geusut silop. Watée teungoh geusut silop nyan, Allah geukheun bak Nabi Muhammad, "Muhammad, na lôn ya Allah, bèk sut silop. Bèk sut silop. Sôk ju silop nyan. Bloh Aras nyan ngon silop gata. Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu asya." Dak meukon kareuna gata Muhammad, sapeue hana lôn peugöt, meu Aras hana lôn peugöt. Meunyoe meunan leubeh mulia tayub tapak gaki gata ngon Aras. Bloh Aras nyan ngon silop gata. Beudôh Nabi geuék tiep-tiep Aras ngon silop. Oh, nyan dub mulia silop Nabi Muhammad. Ha, ni silop Nabi Muhammad geupeumulia Tuhan. Meunyoe meunan na ureuëng kayém jeuet takhauri mulod teungku. Hai, Payah tamah khauri saboh teuk. Khauri memperingati silop Nabi Muhammad. Ho nyang ijak-ijak. Nyan ban geupeumulia lé Allah trok bak silop Nabi Muhammad. Na tom neueu silop Nabi Muhammad? Hana. Nyang na leubeh HP neutuléh bak Google, "Tolong kirim silop Nabi Muhammad." Oh, hanjeuet ku ilong gata nyan, meunyoe hanjeuet neukalon bak tupi ureueng agam keunan. Nyang sôk-sôk tupi lagèe nyoe. Keunan i ateueh tupi nyang na meugamba meunoe pusat gamba, meunyoe tapeudong tupi nyan lagèe gamba pintoe geureubang meuseujid keunan. Lagèe pintoe geureubang, lagèe kosen meuseujid keunan, lagèe pintoe meuseujid nyang meugamba di tupi, nyan keuh gamba silop Nabi Muhammad. Ya, man pakon tapeuduek ateueh ulèe? Karena manusia na aras. Peue aras? Ra'sun, kepala. Meunyoe meunan aras itu tempat yang tinggi. Meunyoe bak meunan bak manusia pakon tapeuduek bak ulèe Teungku? Karena ulèe nyoe tempat yang tinggi. Walaupun nyoe na ulèe laén di miyueb. Ulèe teuôt maksud lôn. Ya, neukalon. Meunyoe meunan Allah Taala kon Nabi Muhammad mantong geupeumulia, trok bak silop Nabi geupeumulia. Tapuwoe teuk lom. Ngon Lailatul Qadar soe göt lahé Nabi Teungku? Lahé Nabi leubeh daripada Lailatul Qadar. Geuseuôt lé ureueng meunyoe Lailatul Qadar Teungku kon na treun malaikat. Ha, watèe lahé Nabi soh langèt treun malaikat. Di malam lahé Nabi Teungku, "Tanazzalul malaikatu warruh." Malaikat treun mandum. Soh langèt geutreun malaikat. Ubena budia-budiadari treun mandum. Malam lahé Nabi Teungku seungu seungab. Meusaboh binatang hana meusu. Watèe lahé Nabi hana meusu.